So guys, good morning jotono no haino hai lamsogo ani YouTube channel o. So hwnkha khe tini kaisa ang norokno kok kwchar sinai. Ani Bangalore o first time music video shoot nani nai tongo. Hwnkha khe norok o music video norok kha khaio chajakgani hinwi. So hwnkha khe simple khaino khainai aswk, mane rang rok khibi kunu lab kwrwi, simple khaino jate naithok khaino khaiman. Mane try khainai, so hwnkha khe mobile bai no ang shoot khainai, kunu camera rok kwrwi, hwnkha khe mane bwswk naithok, mane bwswk perfect, omo ang bo mane try khai nainai, mane so aswkno hwnkha khe ani editing tongo, ang o jaga khai manglak, hwnkha khe ang video ayang Tripura tirohornai, Tripura ni pore hwnkha khe ang kisa yango send khai roknai, obo hai. So guys, norok please norok o video no norok support khaidi, and kaite norok chajak tongkha khe like, comment, share bo khaina ta pokdi, hwnkhe norok nasingwi tongdi, and dakti no phainai o video. Hwnkhe shoot wngnani thang tongo, hwnkhe ani bumung khe Net Love. So hwnkhe aswkno hambai, jotono no phung kaham.